Patuhi protokol kesehatan. Karena larang kita rumah nari, maka pakai maskerta. Ras, jaga kata rasta, adi kita beraktivitas. Tetap jarak. Kegiatan, makana wajib cuci tangan adi lang bersih, pakai sabun. Sehingga gunana untuk menjaga kesehatan kita, bagi ras keluargata, guna memutus mata rantai penyebaran COVID-19 ntah pe virus corona. Maka harapen kami genduari nari gelahna tetap kita disiplinken diri kena pakai masker tandai. Enda me kami man masyarakat gelahna dilaksanaken genduari nari. Bujur ras mejuah-juah.